Nyob zoo os, ntawm no ces yog kuv tuaj pais kev deb yom. Kuv tuaj pais kev deb, kuv tuaj pais muag khoom na, ces kuv thuav kaus, twb pom tus ceg kaus ntawm no. Thuav kaus kab kaus rau ntawm no ces kuv dai khaub ncaws ces kuv muag khaub ncaws yom. Ces lub sij hawm no yog sij hawm sawv ntxov ces cov niam cov txiv uas nyob lub zos no lawv kuj mus ua mab ua suav zog ces lawv kuj pais coob coob li no na. Ces lawv kuj nce lub tsheb no, lub tsheb no los tos yom, ces tos lawv pais ua hauj lwm ib tsam yav tsaus ntuj txog caij uas lawj hauj lwm no ces lawv mam rov qab uas xuas lub tsheb ntawm no xa cov no rov qab los rau ntawm lawv lub zos no na yom. Es nyias niam txhawj txhawj tsam nyias lub neej tsis tau noj tsis tau hnav tsis xws luag tej ces nyias niam npaj npaj nyias es niam mus ua pab ua npoj ua nroo pes ntws li no na. Tsis yog yus xwb os, tab sis mas lawv lub neej ho tsis zoo li yus lub na yom. Lawv nyob muaj me tub me nyuam muaj txij muaj nkawm ces lawv mus lom zem ntws thiab sov siab hlo. Yus ces cia li nyob tej tug neeg ntsuag ntsuag no rau ntawm tej kev no cuag li uas yus tsis muaj nuj nqis li na yom. Yus ib leeg xwb ces nyob tau uas ntsuag ntsuag no thiab tu tu siab rau ntawm tej kev no, ntsia cov phooj ywg ntawm no pais xwb na. Ces lawv lub tsheb pais lauj. Ntawm no ces kuv ib leeg os, ntawm no ces yog uas xuj kuv tus khub es kuv hais kom nws nrog kuv pais na yom, es kom kuv thiaj muaj khub no ces kuv tseem tsis tau khooj tsheb pes tsawg thiab os. Ces xuj no ces yog uas xuj thib ob kuv pais na, ces nws thiaj nrog kuv pais ces wb ob leeg pais ua ke li no ces kuv thauj ib nram nws thauj ib nram no na. Pais tsheb npaum taus, peb cov Hmoob uas Nplog no ces peb tias mus tsheb cav na yom. Ces lub sij hawm no kuj no no thiab kuj npaj tsho no nrog wb mus ua ke hnav taug kev thiab na. Pais kho siab zim no xwb os ib tsoom phooj ywg. Kho kho siab ib leeg pais twb twb zeej li no xwb na. Txog tej yam kab yam kev no hnov kab me noog quaj nroo ntws. Wb txog qhov no ces lawv ntsia wb nroo ntws yom, vim tias lawv muaj ib lub khiab nyob rau ntawm no thiab ces leej twg tuaj los ntsia wb ua rau wb txaj txaj muag li thiab os. Ntawm no ces wb twb tuaj txog rau lawv lub zos no lawm thiab os. Ces wb kuj tuaj thov khoom pawg pes lug no yom. Twb yog kuv qhov duab no nws zoo li no no ces yog kuv ua thaij tiv tov na yom, ces kuv muab tau tiv tov los tso thiab xwb os. Ces lub sij hawm no ces kuj yog uas muaj peb tus txheeb ze nws kuj tsis nyob na yom, nws kuj tag lub neej txoj sia thiab ces kuj muaj, ces wb kuj tuaj muag khoom rau ntawm lub zos no thiab ces kuj muaj neeg pab pab txhawb nqa wb es pab pab wb yuav khoom li na. Ces kuv kuj tsom uas yees me ntsis rau cov hauv qhua uas cov txheeb ze tuaj pom uas tus dab laug lossis tus yawm txiv ntawm no na yom, ces lawv kuj tuaj coob coob li no thiab na. Cov poj niam ua ntej cov txiv neej lawv qab os, ib leeg kuj kwv ib ntshua ntawv li no thiab. Lawv kuj hais tias tos neej tos tsav tos txheeb tos ze ces li no tiag, yus tsis muaj neej muaj tsav ces yus, kuv 120 xyoo los tsis muaj leej twg, yus tsis tau luag ib ntshua ntawv li ho cov muaj ces coob tuaj kev nkhaus nkoo li no xwb. Muab xav ces kuj tu tu siab, ib tug tsis muaj neej li yus no ces ntshe lwm hnub yuav pom ib ntshua ntawv los xyov puas pom thiab os. Neeg coob coob nyob rau pem no thiab os. Ntawm no ces kuv twb los txog rov qab los mus na yom, rov qab los mus dhau lawv ntug zos na, ces kuj muaj roob muaj hav kho kho siab li no thiab na, ces kuv kuj los yees me ntsis duab ntawm uas lub roob no suav yaj mus rau puag tim uas huab ntsauv laj tim no na. Nws kuj ua nag tshauv pos huab niab nag tshauv tshia tshis no thiab, ces nroj tsuag tshiab tshiab li no lawv tso nyuj tso twm tej no yog tshav nyuj xwb lawv ua laj kab cab xov pos kom uas tsiaj txhob tawm laib thiab nyuj twm kuj noj zaub ua kab ua kev sib nphoo pes ntxuas thiab tshav nyuj nyob ntawm ntug zej ntug zos xwb na ces lawv kuj ua lab tshav nyuj dav kawg li thiab. Thiab lawv kuj muaj muaj nyuj kawg thiab na lub zos no na. Ces yog tias nej leej twg ho xav tau nyuj los kuj tuaj yuav tau noog tau rau lawv tej zos no thiab. Ntawm no ces yog xuj thib peb, yog xuj thib peb kuv pais ces nws yog kuv tus niam hluas nrog kuv pais na yom. Nws kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi thiab ces kuv kuj coj nws nrog kuv pais thiab. Kuv kuj yaum tus nyab uas thiab tus nus nkawd nrog kuv pais thiab na yom, ces peb kuj pais ua ke ces txog no ces kuv tus niam hluas tseem muab tus nyab no quab ua mus koob rau nws thaij duab uas thaij tiv tov na yom, ua tiv tov no ces thaij li cas los nyab tsis txawj ua mus koob li ces tsis haum nws siab li ces nws cia yees thiab nws cia los qhia thiab na. Ces nws xov phaj thiab ces nws ho los qhia nyab thiab ces ua rau nyab nkawd luag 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 tsis tau tas, kuv los yeej luag tsis tau tas li thiab os. Ces nws ua tiv tov li no zoo tshaj ces yus cov niam hluas thiab yus yog viv ncaus ua ke los sib pab nroos na yom, es yus tsis muaj txij muaj nkawm los muaj nws nyob ntawm yus ib sab, hnyav yus ua tsis laib ces nws pab yus ces zoo li lub zog ho loj zog nws ho pab laib yus thiab. Ho yog tias tsis muaj ces qhov sib qhov hnyav los koj yuav laib thov luag na, koj tsis hais luag ces luag tsis paub pab koj thiab na yom. Ces nws kuj yog uas hu dib no, nws kuj pais ua nws lub neej lawm thiab ces xyoo no ces ntshe kuv yuav tsis muaj qhub lawm, ces kuv yuav laib mus ib leeg yom. Kuv yeej mus ntau ntau lwm li na, tab sis mas nws nrog kuv mus tsawg tsawg li xwb os, kuv yeej ua dab ua tsov luag pais, nrog mab nrog suav pais xwb na. Ntawm no ces kuj yog uas pais rau ib lub zos tshiab thiab na yom, ces lub xub no ces ntuj los los nag tag zog li na. Ntuj los los nag ces kev pob tag los txhub kev tag no ces lawv nyuam qhuav tho xwb na. Ces kuv ua mus koob los kuv pais kev ces nws yoj yoj no na yom. Ces kuv tus niam hluas tus nyab peb pais rau cov zos toj siab no ces txhub kev tag no ces peb pais tsis tau ces peb kom ua tsheb mos tau los sis tsheb cav thiab cov neeg uas nyob rau peb sab ntawd ho tuaj tos peb cov khoom pais ces peb thiaj tau ntuj ko taw li no. Toj roob hauv pes no ces nws yeej muaj toj roob hauv pes ntau ntau thiab muaj hav zoov nuj txeeg li no, Hmoob ua liaj ua teb yam li no na yom. Nim no Hmoob muab luaj luaj teb ces nws kuj tsis pom hav zoov mus deb mus dav na, nws pom ua liaj teb ntau, tuaj pob ces pob liab pes vog no xwb na. Laub lug mus rau nram tus dej loj na yom, ces ua rau peb tej kev mus liaj mus teb los yeej tsis tau kev mus li ho. Kev tsheb los nws yeej ntxhov thiab nws yeej txhub tag ces yeej pais nyuaj tshaj plaws li na. Ces twb yog cov txiv neej keej keej es lawv thiaj li mus laib thiab yeej ua tsaug rau uas kuv cov nyab cov nus uas muaj lub siab zoo tseem pab pab kuv thiab tseem pab nej tus muam ntsuag no los sis nej tus ntxhais ntsuag no thiab na. Es txoj kev ces mus zoo li no xwb os, yog yus poj niam ces yus yeej pais tsis tau li na, tab sis mas yog lawv cov txiv neej tuaj tos xwb ces thiaj mus laib os. Lub neej no ces txhob xav xwb na, twb yog hais tias muaj kuv cov nyab thiab tus niam hluas nkawd nrog kuv pais es kuv thiaj li siab ib nyuag loj yom. Yog kuv ib leeg xwb ces ke mus ke quaj thiab muaj kev nyuaj siab muaj kev tu siab ntau ntau yam rau yus lub neej ces ntshe yus yuav tu tu siab thiab yuav quaj quaj heev. Kuv thaij tau co co vim tias kuv mus kev na yom, co co li no ces yuav ua rau nej saib kev kiv taub hau thiab qhov muag txaij txaij thiab, tab sis mas nej yuav ua siab ntev saib kom nej pom zoo li uas ib vuag ib vuag nej thiaj li nkag siab thiab na. Es yog hais tias nej leej twg tsis tau mus muag khoom zoo li kuv no ces nej tsis tau paub os. Nej cov uas txiv tsev thiab nej cov niam tsev uas txawj txawj mus ua lag ua luam es pais ob peb hnub rov qab los txog tsev nej txhob cem cem thiab os. Kuv yog tus mus ces kuv thiaj li paub ne, kuv thiaj li paub hais tias lub neej mus ua qhua, lub neej mus ua lag ua luam es nws ntsib kev ntxhov kev nyuaj npaum li cas rau yus lub neej, rau yus tus kheej. Yus yog tus mus ces tus nyob tus vaj tus tsev, luag yeej ua liaj ua teb tu vaj tu tsev tu me tub me nyuam thiab luag yeej uas chim tshaj rau yus thiab los yus yog tus pais vim tias yog nyiaj txiag na yom. Luag tej hais tias nyiaj txiag nyob tsis kev ces nws zoo li no na. Yog kev zoo zoo ces koj pais ces nws yeej yooj yim rau koj mas kuj tsis nyuaj npaum cas, kuj zoo rau yus thaum pais. kuj tsis zoo rau tus nyob uas tuam vaj tuam tsev thiab, vim tias nyob tuam vaj tuam tsev los yeej tsis tau nyob na yom. Koj yuav saib nyuj saib twm, pub qaib pub npua, tu me tub me nyuam thiab tu vaj tu tsev ces koj yeej tsis tau nyob yeej tsis tau so li no. Ho yus pais li no ces yus tsuas yog tias pais khwv nyiaj muag khoom los yuav nyuj yuav twm tej no ces koj nim no tau nyiaj los rau koj lub neej thiab los thaum muaj mob muaj nkeeg ces koj thiaj tau siv, koj thiaj tsis tau qiv tau txais xwb. Es ua cas los yus ib khub niam txiv ces koj siab loj kuv siab dav es txawm tias ib tug chim los ib tug ho uv thiab es txhob muab lub neej los ua sib cov nyom es koj zam txim kuv, kuv zam txim koj thiab. Es leej twg yog tus mus ces leej twg yeej yog tus paub ntau dua na. Xoj lam li ntawm kuv ces yog tias kuv tau tus txiv zoo los haum kuv na yom, ces kuv xav tias nws pais ua laj ua kam, nws pais ua liaj ua teb lossis nws pais ua lag ua luam li no los tej zaum kuv yuav tsis cem na yom. Es yus tus ua liaj ua teb ces yus paub tias daim teb nyob ntawd lawm ces yus maj mam ua tos nws ho yus txhob cem nws vim tias pais ua qhua no ces yeej yog ib qho tu siab thiab. Yus tsis muaj txheej muaj ze ces kuj tsis muaj chaw so thiab na yom, ces zoo li tej niag dev thawj thiab thiab xwb. Ces peb kuj tuaj txog rau ntawm tus dej loj kiag uas cov toj pob puas tas uas nws laub si lug rau nram kwj ha ces kuj los mus sib tshuam rau tus dej loj no ces ua rau tus choj uas hla tus dej no nws cia li ntais rhe lossis pob rhe nqis hav kiag ces muab cov khaub no tshoob los mus na yom, vim tias lub voj hav uas raws tus dej loj no ces nws kuj muaj hav zoov nuj txeeg ntau ntau tag zog na yom, ces thaum dej loj tuaj dej ntaus tuaj mus ces los khuam cav khuam ub khuam no khuam tog khaub tog ntoo tag nrho rau cov qhov dej uas cov uas tso dej tawm no ces nws daig nws tsis tau kev na, ces pheej los ntxiv los ntxiv ces ua nws puv nkaus ces ua nws choj ya plaws na, choj ya plaws nqis hav loo no ces dej tog khaub thiaj tau kev mus thiab, dej thiaj tau kev ntws mus na yom, ces nws choj zij kiag no. Lub choj no nyuam qhuav ua laib tsis ntev xwb os, nyuam qhuav tau zoo mus txoj kev no xwb tiam sis xyoo no yog ib xyoo phem tshaj plaws ua nws choj ya plaws ces ua rau peb tsis tau choj mus ces yuav laib mus hav dej na yom, ces ntawm no ces kuj npaj tau li no na. Peb kuj muab peb cov khoom nqa ces thiaj dhau rau sab tid tso rau tim ntug dej na yom. Ces tus nus thiab tus nyab thiab tus niam hluas peb, lub sij hawm no peb mus dej tshav loj thiab os, ces peb thiaj li sib pab tuav tes hla ntug dej ntawm no. Nej saib cov khaub no mas yeej tsis yooj yim li hos, tej tsaj xwb hos, tej tsaj ntau mus no xoom tos peb tus choj no ya plaws thiab na yom. Xoom peb tus choj no ya plaws es peb thiaj, nws choj thiaj nyob tsis laib uas nim no hla tus dej no na. Ces peb sib tuav tes hla los mus rau tus dej ntawm no ces mam li hu cov neeg tom zos tuaj tos peb nyob rau uas ntug dej ntawm no. Qhov no mus rau pem lawv zos kuj tseem deb kawg thiab os. Tseem deb uas ntxeev plaws lub roob uas nej pom no sab nraud ces lawv zos nyob rau sab nraud, tiam sis txoj kev no tseem lem mus puag pem mam li nqis rau nrad na ces mam txog lawv zos ces niag dej luaj li no xwb tab sis thaum loj los ces xyov li lauj. Dej cag huam tuaj mus ces ua rau choj ya plaws li yeej tsis txom ntseeg hais tias nws yuav muaj, nws yuav tshwm sim uas tej tug, tej choj no ya li thiab os. Tab sis xyoo no nws yog uas xyoo tag los no na yom, ces dej yeej ntuj yeej los los nag tag zog na. Ces kuv lub neej ces zoo li no xwb os. Ntuj los nag mus no los yus yeej tau mus li na. Nej cov niam tsev nej puas zoo li kuv thiab, nej cov ntxhais nej puas zoo li kuv na? Ces peb tseem tuaj pais, kuv ces tsis khoom ua hluas nkauj li os, kuv lam yog hluas nkauj xwb los tseem tshaj lawm ib tug nyab lossis ib tug niam tsev vim tias yus yeej tsis khoom tu yus tus kheej, yus tsuas muaj qhov mus mus na yom. Sij hawm los nyob tsawg tsawg rau kuv, kuv los nyob hauv vaj hauv tsev los kuv yeej los ua kuv tej niag khaub ncaws los, ua kuv tej niag siv hlab tais duav siv npib tej na yom, dai npib tej ntawd ces kuv yeej tsis khoom tu kuv tus kheej, kuv tsis paub tias yus yog ib tug hluas nkauj twb khwv mus no, yus ho yog ib tug niam tsev ho yuav khwv npaum li cas, yog tias tseem khwv tshaj no ces kuv ces kawg tuag li na, xuj tsis vais li os. Los yog yus uas muaj txij muaj nkawm es luag ho pab yus thiab, yus ho dim tes thiab, los xyov tseem khwv tshaj li tsis paub li thiab na. Nej cov muaj neej los nej ho qhia tuaj thiab na yom. Ces kuv peb ho los Lawv tsheb tuaj tos peb txog ntawm qhov no na, ces peb kuj thiaj peb cov khoom rau saum tsheb thiab, vim tias tsis muaj tus los thaij ces peb sib pab nqa khoom ces peb twb thiaj khoom tag mam los tsom na yom, mam los thaij cov laib qho me li ntawd xwb. Ces ntawm no ces peb twb hla, peb twb ua los txog rau puag pem no ces kuv thiaj yees mus rau tej toj roob hauv pes pem no ces ntuj, cas yuav toj pob ces yuav liab pes vog ho cuag dag xwb na. Toj roob hauv pes ces qhov twg los liab pes vog no sib laub sib lug na yom. Ces ntawm no ces peb twb tuaj txog rau lawv lub zos los, lawv lub zos kuj zoo li no, toj pob ces liab pes vog no rau puag tim hav zoov nuj txeeg los yeej pom tej kab toj pob ces laub sib lug los rau puag nram tus dej loj nrad xwb na. Nrad ces nws yog ib tug dej loj loj uas ua tus choj ya plaws ntag os. Lawv lub zos ces nws zoo li no, nyob muaj hav zoov li no na. Zos npab noj, zos npab noj thiab zos toj siab na yom. Lawv lub zos no ces nyob tau kho siab, twb yog uas cov neeg lawv tsis tsiv thiab ces kuj tsis tshua muaj tsev ntau pes tsawg, tiam sis tsev yeej tseem tuab kawg thiab vim tias nws tsis yog lub zos tiaj tiaj dav dav na yom. Lub zos nyob ua roob ua hav no ces ib co nyob sab roob tod thiab kuj coob kawg thiab os. Lub zos tseem nyob rau sab tim no li no thiab os, rau puag pem ub thiab. Ntawm no ces peb kuj uas rov qab los txog rau tom sab ntug zos na yom, ntawm lub zos uas dhau ntawd los sab ntug zos tom no ces kuj tsom cov toj roob hauv pes pem no rau nej saib thiab na yom. Sab teb chaws no ces nws kuj muaj toj roob hauv pes ntau ntau li ces kuv tsom rau nej saib tag los tsom nej saib dua vim tias nws muaj nws ib qho tshiab. Qhov puag saum no ces nws yog ib lub zos thiab na. Yog lub zos ntawm no ces yog uas phab pob tsuas nws lo ib co ntab yom, tab sis ua nws ya plaws ces xyov ntab puas tau kev lo na. Xyoo tshiab no, xyoo tshiab no xyov puas muaj ntab lo laib thiab vim tias ces pob kiag thooj av los dhau plaws qab ke no rau puag nram kwj ha puag nram tus dej uas niag txhub niag choj na yom, ua choj ya plaws nrad lub kwj ha tuag tuag no xwb. Ces ntshe ntab yuav tsis tau tsev nyob, yuav tsis tau chaw los so thiab ces ntshe ntab yuav kho kho siab ib yam yus thiab. Tej kev no ces twb yog nws txhub tag es cov neeg tuaj zos lawv tuaj kaus thiab lawv tuaj kho ces thiaj li ib nyuag dav no ces thiaj mus laib rau lawv cov tsheb paj koj uas haum tsheb paj koj thiaj mus xwb na yom. Ces thiaj li kho laib zoo li no, muaj kev coj tshaj plaws li os. Yuav ua rau nej txhij txaj qhov muag los thov nej ho zam txim thiab nej ho hlub tshua txog ib tug ntxhais uas ntsuag ntsuag no li kuv no es yus muaj niam xwb yus ho tsis muaj txiv lawm ces yus ho yog tus hlob tsis muaj kwv, tsis muaj tus hlob tus tij laug hlob yus, tsis muaj tus niam laus hlob yus yuav los coj yus ua noj ua haus, yuav los qhia yus ib txwm txom nyem puag thaum me me los na. Ces no ces peb twb rov qab los txog rau tus dej loj thiab na yom. Rov qab los txog rau tus dej loj ces phab tim no ces yeej tsis yooj yim ces pob rhe los txhub nkaus rau tus dej hauv no. Ces dej ces ntws nto tus dej no tsis ntshiab li thiab, sawv daj rhuv no thiab xwb. Ces vim tias lub hauv nws ntws los deb dhau, nws muaj cov dej me ntau ces los sib tshuam ces nws thiaj loj tau li no thiab na yom. Thaum ub ces yog leej twg uas cov muaj me nyuam ces mus tus dej no ces hla dhau tus dej no ces los txog me nyuam pheej poob pheej poob na yom. Ces tsis laib me nyuam na, ces yog tias cov nyab lawv muaj ces yeej tsis pub mus saib niam tais lawv li os, vim tias muaj ob lub zos nyob ze ces koj yuav kuv cov ntxhais, kuv yuav lawv cov ntxhais los ua koj nyab, ho yuav koj cov ntxhais mus ua lawv nyab na, ces lawv yeej txwv tsis pub cov nyab mus hla dej na. Ces peb ho mus dhau ntu dej no ces ho los tuaj sab tim no los tsom cov toj roob hauv pes no ntsuab xiab na. Lub sij hawm no ces los rau sab no ces nws kuj tsis muaj toj pob pob heev npaum li uas sab tus dej loj ntawd na yom. Sab no ces twb rov qab los rau pem hauv mas uas sab Xam Nwm no ces toj roob hauv pes thiaj li tsis muaj uas thiaj li tsis muaj toj pob na yom, thiaj tsis muaj toj pob uas liab pes vog li ntawd thiab, nws thiaj zoo nkauj no na. Ces nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim na.